Երբ որ մեռնիս, մեծ խաւար պիտի դիմաւորէ քեզի եւ մեծ ցուրտ։ Հեռուէն լոյս մը պիտի տեսնես եւ այդ լոյսին պիտի մօտենաս, պիտի տեսնես, որ անիկա լուսաւոր քաղաք մըն է։ Մտնել պիտի ուզես այդ ջերմութենէն ներս, պիտի ըսեն. «Կեցիր, փասափորթդ ցոյց տուր»։ Եւ դուն ձեռքդ պիտի խոթես սիրտիդ մէջ, հոնտեղէն ադամանդեայ քու հաւատքդ ցոյց պիտի տաս, պիտի ըսես, որ ես ծանօթ եմ Յիսուսին։ Ան ալ ծանօթ է ինծի։ Իմ անունս գրուած է անոր կենաց գիրքին մէջ։ Ես կը պատկանիմ այս արքայութեան։ Իմ տունս է հոս։ Եւ պիտի նային, եւ պիտի ըսեն, որ այո, դուն մեզի կը պատկանիս։ Դուն ճանչցեր ես Յիսուսին։ Եւ այն ատեն պիտի հասկնաս, որ քու կեանքիդ ամենէն մեծ բախտաւորութիւնը, առիթը Տէր Յիսուս Քրիստոսի ճանչնալն է։ Եւ ամենէն օրհնուած մարդը քու կեանքիդ մէջ Տէր Յիսուս Քրիստոսը քեզի բերողն է։